Hello friends, in this video we will discuss the post-reading question answers of the chapter The Kangaroos from question number 6 to 9. Session 6, question number 6 uses the wallaby, for example, is as big as a rabbit. We can also write the sentence as the wallaby is big like a rabbit. As big as has equal meaning to big like. Use as in place of like and rewrite the following sentences. ଏଠାରେ ଗୋଟିଏ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଦିଆଯାଇଛି ତାହା ହେଉଛି wallaby is as big as a rabbit. ସେହି ସେଣ୍ଟେନ୍ସଟିକୁ ଆମେ ଏପରି ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବା the wallaby is big like a rabbit ଅର୍ଥାତ୍ ଏହି ଦୁଇଟି ସେଣ୍ଟେନ୍ସର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ସମାନ ଅର୍ଥାତ୍ as big asର ଅର୍ଥ ଯାହା big likeର ଅର୍ଥ ମଧ୍ୟ ସେୟା ଅଟେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠାରେ କେତେଗୁଡ଼ିଏ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଦିଆଯାଇଛି ସେହି ସେଣ୍ଟେନ୍ସରେ ଥିବା ଲାଇକ୍ ବଦଳରେ ଆମେ as ୟୁଜ୍ କରି ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଗୁଡ଼ିକୁ ଆଉଥରେ ଲେଖିବା। 6i coconut tree is tall like palm tree. Coconut tree is as big as palm tree. 2nd, coconut is white like snow. Coconut is as white as snow. 3rd, a rhino is big like an elephant. A rhino is as big as an elephant. IV, the sea is blue like the sky. The sea is as blue as the sky. V, the jackal is clever like the fox. The jackal is as clever as the fox. 6. VI, a deer doesn't run fast like a kangaroo. A deer doesn't run as fast as a kangaroo. V. 2nd I, gold is not useful like iron. Gold is not as useful as iron. Session 7, writing. 7a, write answers to the following questions. ନିମ୍ନଲିଖିତ ପ୍ରଶ୍ନଗୁଡ଼ିକର ଉତ୍ତର ଦିଅ। I. How did kangaroo get its name? କଙ୍ଗାରୁ ତାହାର ନାମ କିପରି ପାଇଲା? Answer. An Englishman, Captain James Cook, once landed in Australia. He saw a group of strange animals. Pointing to one of them, he asked an Australian native what it was called. The man answered, kangaroo, which in his native language meant, I don't know. Thus, kangaroo got its name. କ୍ୟାପ୍ଟେନ୍ ଜେମ୍ସ କୁକ୍ ନାମକ ଜଣେ ଇଂଲିଶ ବ୍ୟକ୍ତି ଏକଦା ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆରେ ଅବତରଣ କଲେ। ସେ ଦଳେ ଅଜଣା ଜୀବଙ୍କୁ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଲେ। ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କରି ସେ ସେଠାକାର ଜଣେ ଦେଶୀୟ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ସେହି ଜୀବକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ ବୋଲି ପଚାରିଲେ। ବ୍ୟକ୍ତି ଜଣକ କଙ୍ଗାରୁ ବୋଲି ଉତ୍ତର ଦେଲେ, ଯାହାର ଅର୍ଥ ସେଠାକାର ଦେଶୀୟ ଭାଷାରେ ମୁଁ ଜାଣେ ନାହିଁ। ଏହିପରି ଭାବରେ କଙ୍ଗାରୁ ତାହାର ନାମ ପାଇଲା। 2nd, how are the baby kangaroos carried? ଶିଶୁ କଙ୍ଗାରୁମାନେ କିପରି ନିଆଅଣ କରାଯାଆନ୍ତି? Baby kangaroos are carried by the mother in a bucket of skin on her body. ଶିଶୁ କଙ୍ଗାରୁମାନେ ମା କଙ୍ଗାରୁର ଶରୀରରେ ଥିବା ଏକ ଚମଡ଼ା ଥଳି ଦ୍ୱାରା ନେବାଅଣ କରାଯାଆନ୍ତି। I. Name the different kinds of kangaroos. Who is bigger? ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କଙ୍ଗାରୁର ନାମ କୁହ, କେଉଁଠି ବଡ଼ ଅଟେ? There are many kinds of kangaroos such as the wallaby kangaroo and the forester kangaroo. Forester kangaroo is bigger. ଅନେକ ପ୍ରକାର କଙ୍ଗାରୁ ଅଛନ୍ତି ଯେପରିକି wallaby kangaroo ଓ forester kangaroo. Forester kangaroo ଅପେକ୍ଷାକୃତ wallaby ଠାରୁ ବଡ଼ ଅଟେ। IV. What does a kangaroo do with its hind legs? ଗୋଟିଏ କଙ୍ଗାରୁ ତାର ପଛ ଗୋଡ଼ ସାହାଯ୍ୟରେ କ'ଣ କରେ? A kangaroo stands upon its hind legs. ଗୋଟିଏ କଙ୍ଗାରୁ ତାର ପଛ ଗୋଡ଼ ଉପରେ ଠିଆ ହୋଇଥାଏ। V. How is kangaroo's tail useful? କଙ୍ଗାରୁର ଲାଞ୍ଜ କିପରି ଦରକାରୀ ଅଟେ? A kangaroo's tail is useful to balance itself when standing. A kangaroo's tail also gives it an extra push when jumping and leaping. ଠିଆ ହେଲାବେଳେ କଙ୍ଗାରୁ ନିଜର ଭାରସାମ୍ୟ ରକ୍ଷା କରିବାରେ ତାହାର ଲାଞ୍ଜ ତାକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ। ଲମ୍ବ କୁଦା ମାରିବା ବେଳେ ବା ଡେଇଁବା ବେଳେ କଙ୍ଗାରୁର ଲାଞ୍ଜ ମଧ୍ୟ ତାକୁ ଆଉ ଅଧିକ ବଳ ଯୋଗାଇଥାଏ। ଏହି ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ଆମେ ଏପରି ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବା ଯେ ଏ kangaroo's tail is useful in standing, jumping and leaping.
କଙ୍ଗାରୁର ଲାଞ୍ଜ ଠିଆ ହେବା ବେଳେ, ଡେଇଁବାରେ ଏବଂ ଲମ୍ବ କୁଦା ମାରିବାରେ ଦରକାରୀ ଅଟେ। VI When does a kangaroo hop faster? ଗୋଟିଏ କଙ୍ଗାରୁ କେତେବେଳେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଡେଇଁଥାଏ? A kangaroo hops faster when it is in a hurry or in danger. ଗୋଟିଏ କଙ୍ଗାରୁ ଶୀଘ୍ର ଶୀଘ୍ର ଡେଇଁଥାଏ ଯେତେବେଳେ ସେ ବ୍ୟସ୍ତ ଥାଏ ବା ସେ କୌଣସି ବିପଦରେ ପଡ଼ିଥାଏ। V second How many kangaroos live in a group? ଗୋଟିଏ ଦଳରେ କେତୋଟି କଙ୍ଗାରୁ ବାସ କରନ୍ତି? What do they eat? ସେମାନେ କ'ଣ ଖାଆନ୍ତି? There are 100 to 1000 kangaroos live in a group. They eat mainly vegetables. 100ରୁ 1000 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କଙ୍ଗାରୁ ଗୋଟିଏ ଦଳରେ ବାସ କରନ୍ତି। ସେମାନେ ମୁଖ୍ୟତଃ ପରିବା ଖାଆନ୍ତି। VIII Which kangaroos work in circus? କେଉଁ କଙ୍ଗାରୁମାନେ ସର୍କସରେ କାମ କରିଥାନ୍ତି? What do they do? ସେମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି? Trained kangaroos work in circus. ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ପାଇଥିବା କଙ୍ଗାରୁମାନେ ସର୍କସରେ କାମ କରନ୍ତି। They do interesting things like boxing. ମୁଷ୍ଟିଯୁଦ୍ଧ ପରି ସେମାନେ ମଜାଦାର କାମ ସବୁ କରନ୍ତି। 7B The sentences below are about kangaroo. ନିମ୍ନରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଗୁଡ଼ିକ କଙ୍ଗାରୁ ବିଷୟରେ ଅଟେ। One part of each sentence is under A and the other part is under B. ସେଣ୍ଟେନ୍ସର ଗୋଟିଏ ପାର୍ଟ A କଲମରେ ରହିଛି ଏବଂ ଅନ୍ୟ ପାର୍ଟଟି B କଲମରେ ରହିଛି। Put the number in brackets and match them. B କଲମରେ ସେଣ୍ଟେନ୍ସର ଯେଉଁ ଅଂଶ ଗୁଡ଼ିକ ଦିଆଯାଇଛି ତାହା ପାଖରେ ଏକ ବ୍ରାକେଟ୍ ରହିଛି। A କଲମର ଯେଉଁ ଅଂଶ B କଲମର ଯେଉଁ ଅଂଶ ସହିତ ମ୍ୟାଚ୍ କରୁଛି, B କଲମର ଉକ୍ତ ଅଂଶ ପାଖରେ ଥିବା ବ୍ରାକେଟ୍ ଭିତରେ A କଲମରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ପାର୍ଟର ନମ୍ବର ଲେଖିବା। 1. Kangaroos live mostly in Australia. 2. Mother kangaroo carries her babies in a pocket of skin on her body. 3. There are many kinds of kangaroos such as the wallaby and the forester. 4. The forester is bigger than the wallaby. 5. A kangaroo has very large hind legs and a long powerful tail. 6. They help him in standing, jumping and leaping. 7. Kangaroos eat mainly vegetables. 8. They live for 15 years. 9. Kangaroos love to live together in groups. 10. Trained kangaroos do interesting things in circus. 7C. Now write a paragraph on the kangaroo using the 10 sentences you have got. ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ 10B ରେ ଯେଉଁ 10ଟି ସେଣ୍ଟେନ୍ସ କଲମ A ଆଉ କଲମ B କୁ ମ୍ୟାଚ୍ କରିପାରିଲେ ସେଗୁଡ଼ିକୁ ଗୋଟେ ପାରାଗ୍ରାଫ ଭାବେ ଏଠାରେ ଲେଖିବା। 7D We read about Captain James Cook in our lesson. ଏହି ଲେସନ୍ ଦ kangaroosରେ ଆମେ କ୍ୟାପ୍ଟେନ୍ ଜେମ୍ସ କୁକଙ୍କ ବିଷୟରେ ପଢ଼ିଲେ। କ୍ୟାପ୍ଟେନ୍ କୁକ୍ was a famous explorer. କ୍ୟାପ୍ଟେନ୍ କୁକ୍ ଜଣେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଆବିଷ୍କାରକ ଥିଲେ। He was a person who traveled to unknown places to find them out. ଯେ କି ଅଜଣା ସ୍ଥାନଗୁଡ଼ିକୁ ଆବିଷ୍କାର କରିବା ପାଇଁ ସେଗୁଡ଼ିକର ପରିଭ୍ରମଣ କରୁଥିଲେ। He was the first man to find out about Australia. ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ବିଷୟରେ ଖୋଜି ପାଇବା ପାଇଁ ସେ ହିଁ ପ୍ରଥମ ବ୍ୟକ୍ତି ଥିଲେ। Here are few sentences about Vasco da Gama, another famous explorer. ଏଠାରେ ଭାସ୍କୋ ଡା ଗାମାଙ୍କ ବିଷୟରେ ଅଳ୍ପ କେତେକ ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ରହିଛି ଯେ କି ଆଉ ଜଣେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଆବିଷ୍କାରକ ଥିଲେ। But the sentences are not in the right order. କିନ୍ତୁ ବାକ୍ୟଗୁଡ଼ିକ ସଠିକ୍ କ୍ରମରେ ନାହିଁ। Arrange them in the correct order and write a paragraph. ସେଗୁଡ଼ିକୁ ତୁମେ ସଠିକ୍ କ୍ରମରେ ଲେଖି ଗୋଟିଏ ପାରାଗ୍ରାଫ ଲେଖ। ଏଠାରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ସେଣ୍ଟେନ୍ସ ଗୁଡ଼ିକୁ କରେକ୍ଟ ଅର୍ଡ଼ରରେ ଲେଖିଲେ ସେଗୁଡ଼ିକ ଏହିପରି ହେବ। Vasco da Gama was a famous European explorer. He lived in Portugal about 500 years ago. The king of Portugal promised him both ships and money for a voyage to India. So Vasco da Gama set out for India in 1497. He took about 6 months to reach the west coast of India. Question number 8 Mental talk. ମାନସିକ କଥୋପକଥନ. Kangaroos are really wonderful and interesting.
କଙ୍ଗାରୁମାନେ ବାସ୍ତବରେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଜନକ ଓ ମଜାଦାର ଅଟନ୍ତି। କଙ୍ଗାରୁମାନେ କ'ଣ ପାଇଁ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଜନକ ଆଉ ମଜାଦାର? ଆସନ୍ତୁ ଏ ବିଷୟରେ ଆମେ ମନେ ମନେ କଥା ହେବା। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନମ୍ବର 9, ଲେଟ୍ ଅସ୍ ଥିଙ୍କ। ଚାଲ ଭାବିବା। Kangaroos love to live together in groups in peace and happiness. Man in the world today must practice the law of peaceful coexistence. କଙ୍ଗାରୁମାନେ ଦଳ ହୋଇ ଶାନ୍ତି ଓ ଖୁସିରେ ବସବାସ କରିବାକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି। ବିଶ୍ୱରେ ଏବେକାର ମଣିଷ ଶାନ୍ତିପୂର୍ଣ୍ଣ ସହାବସ୍ଥାନର ନିୟମ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ଉଚିତ। ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଭାବିବା। ଆଶା କରୁଛି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚୟ ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲେ ଏହାକୁ ଲାଇକ୍ ଓ ସେୟାର ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ। ଏହା ସହିତ ପ୍ରଥମ କରି ପାରମିତା କ୍ରିଏଟିଭିଟି ଆଣ୍ଡ ପ୍ୟାସନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଭିଜିଟ୍ କରିଥିଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ର ଅପଡେଟ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇବା ପାଇଁ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ସହ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ସ ଫର୍ ୱାଚିଂ। ଲଭ୍ ୟୁ ଅଲ୍।